Ni ydi plant ysgol Ysbyty Ifan. Aethon ni I gair I ddysgu sut I wneud cawr. Da ni'n wneud dynes Cymreig enfawr I dynnu sylw at Cymru. Mae anodd I cael gwyn bach fel dwi I adeiladu cawr. Mi wnaethon ni het anferth i'r Cawres Cymreig. Nathan ni wneud dwylo enfawr. Mi gathu hi wyneb hapus. Gweithiodd pawb efo'i gilydd. Roedd yn waith caled, ond daeth pob peth at ei gilydd. Fydd hi'n cael ei chludo I wahanol lefydd I wneud pawb yn hapus.